Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 1 na nusu masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Watinda ata ala twathi ũthaithinĩ na wĩkwatyo kana ũthaithi wa ũmũnthĩ weethĩwa wĩ wa kwaĩla? Twĩ wa kyumwa wa matukũ 25 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2022. Nĩenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalĩlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Andũ atano nĩmatiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ ĩla yakĩtĩka lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatwaĩĩsya kyathĩ kya mboya na kũtũnga mũvea nyũmbanĩ ya State House. Atongoi ma Azimio kũkũlya Mũsumbĩ William Ruto athũkũme mwene nthĩ. Na ĩtina wa silikalĩ ya Ruto kwosa ũtongoi, ũnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba ũilyĩ ata? Nĩ kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa anatambũkĩte kũya Ũingelesa kyathĩnĩ kya kũmumasya Queen Elizabeth II, na ĩngĩ ndambũkanĩ ya kĩwĩa, Ruto nũsyokethisye vaa nthĩ ya Kenya ũmũnthĩ kĩokonĩ. Ĩtina wa kũsyokethya, Ruto nĩwatwaĩĩsya kyathĩ kya mboya vamwe na kũtũnga mũvea nyũmbanĩ ya State House. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmatongoesye ndongoi ingĩ vamwe na athũkũmi ma Ngai kũtwaĩĩsya mboya sya kũtũnga mũvea vomanĩ nene ya serikali mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa kũsyokethya vaa Kenya kwĩ ũmũnthĩ. I am very happy that I have kept my promise to welcome those of you who we met to State House. I was in Pastor Mwai's church the other day, just about several weeks ago, and I remember telling his congregation, "Nitawaalika kule Ikulu." Na mambo ilikuwa bado. Si unaona sasa, Pastor Mwai, mambo imekuwa? Ũu wĩũka ĩtina wa kũtwaĩw'a kwa ũsakũani na aĩlĩ kũtangaaswa ta mo asindi, na ĩndĩ kwoseleela ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ya Kenya ta mũsumbĩ na mũnini wake, vala methĩĩtwe maiweta ta maneseile maumo maingĩ nthĩnĩ wa kambeini syoo. There were many people who prayed for our country. So we have come here to thank God for the victory of our nation. It is not a victory of those who won the election. It is a victory for Kenya to have a peaceful election, to have an election like no other. We are being celebrated across the world for a peaceful, transparent election. Mũsumbĩ Ruto nĩwakathya mũno ĩkanisa nũndũ wa kũũngama namo mboyanĩ, vala waweta keka ti mboya, ũsindi ũũ mayĩtha manaũkwata. Thank you, our spiritual fathers. Thank you, Ma'am Wairimu and the spiritual mothers who are here. Thank you very much for standing in the gap for our nation. Thank you for praying for us. And I want to tell you the words of Galatians 6:9, "Do not tire in doing good." Ile mahali mumefanya mambo mazuri kutuombea, endeleeni kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Ruto nĩwaweta nthĩ ĩĩ vathũku kĩũkwati, aiweta ti vaseo, ĩndĩ kw'oko kwa Ngai kwĩ nthĩnĩ nĩmekũtovwa. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla wakũlya kanisa kũũngama na Ruto nũndũ kĩvalũa kĩla kĩ mbee wake nĩ kĩito mũno. There are many people who are hungry. There are many people who don't have shelter. There are many people who die because they cannot afford health care. And that is why we crafted a plan. I want to request you to pray for our plan so that to those who are hungry, we can find food for them. And to those who don't have shelter, we can build houses for them. And to those who are sick, we can have a universal health coverage for them. We have put this in our plan. We have put this in our plan, and I want to request you to help me and my team so that when we stand before God, we can not be ashamed. You need to pray for Dr. Ruto. The country he has inherited is not a very sweet story. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Atongoi ala me mũlengonĩ wa Azimio nĩ mamyenda silikalĩ nzaũ ya Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kwĩanĩsya mawatho moo na kũthũkũma mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ seneta wa Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩmamyenda silikalĩ nzaũ kũthũkũma na kũeka kũnengane itumi sya kana nthĩ ta yĩ vandũ vathũku kĩ-ũkwati. Aa yu mayasya ta mekwĩtha matũmĩte metho kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Iwete ta mekwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ĩla ĩnaseũviw'e nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩyanĩĩsya mawatho ĩla ĩnanenganie kwa Kenya ĩvindanĩ ya campaign. Ateti aa ma kambi ya Azimio OKA nĩmenda silikalĩ wa William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩwaminũkĩlye ĩmwe wa mĩlati ĩla ĩkwamĩte kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Katĩ wayo wĩ lelũ wa lami kuma sokonĩ wa Emali kũthi sokonĩ wa Ũkĩa. Barabara ya Ukia Emali, si amekuja hapa miaka 10. Barabara ya Ukia Emali, Bwana Ruto, tunataka barabara ya Ukia Emali. Maliza barabara umeahidi miaka 10 ukiwa makamu wa rais. Kuja sasa wewe ni rais, tuweka hii barabara. Iko stadium Wote. Amekuja hapo na ndege mara mingi akiomba kura. Stadium ya Wote pia tumalizie, maanake hapa kuna talent kubwa ya sports. Hata sisi tupeleke watoto kwa Olympics, warudi nyumbani wakiwa na fedha kama wale wengine. Vala ũkũlyo ũũ yũkona syumwa ilĩ ite nthelu ĩtina wa Ruto na Gachagua kwĩthya kĩthito kya wĩa. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, woneke na mũĩkĩĩo kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla yaĩlĩte kwa mbaĩ ya Mũkamba kũketha vanene maũndũnĩ ma kĩmaendeeo kuma silikalĩnĩ ĩĩ. Katĩ wa maũndũ aa mekũmina kwa thĩna wa nzaa, thĩna wa kĩw'ũ, na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Mambo ya kuleta chakula kwa Wakamba, na si Wakamba peke yake, Kenya mzima chakula hakuna. Unaona, mmeleta fertilizer na mvua hakuna. Hata fertilizer yenyewe imekuja free, bure, mmeanza kuuza. Kwa hivyo fertilizer hiyo ilipeana, si ya kuuza, hiyo ililetwe kama ya kupewa Wakenya, ndio mvua ikiingia ile kidogo, tupande. Tujitayarishe, maanake mvua itakuwa nyingi, tupande ile mbegu inahitajika. Kenya mzima ndio ile kidogo tutaweza kuvuna, tuvune. Vala iwete ta meũkosoa silikalĩ yathi ũtee na wendi wa ene nthĩ na kũmetetheesya ũthũkũminĩ wa maũndũ ala mekũuna ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Mũyumbe wa Navaholo, ĩla ĩlĩ mbetanĩ ũthũĩlonĩ wa syũa kana Western, Emmanuel Wangwe, watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũthi ũtee na watho wayo wa ĩvindanĩ ya campaign wa kũtheesya mathooa ma mauta, na vala vandũ vake manakĩtie kwambatya mathooa aa. Ũneeninĩ wake na Seneta Manzo mayathana kũthakya mũswada mbungenĩ wa kũleana na ĩtambya yĩĩ. Kama mtu alisema, "Mimi siku 100 nitakuwa nabadilisha mafuta irudi chini." Kwa sababu saa ile alisema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walisalimiana, bei ya mafuta ikapanda. Sasa tukampatia nafasi. Baada ya bei ya mafuta kupanda ama kushuka, imepanda zaidi. Sisi tumemhesabia siku saba zimepita, siku ingine, wiki ingine ya pili ndio inaanza, cabinet hatujapata, siku 100 zitaisha. Baada ya kupunguza petroli, waliongeza petroli. Na ukiongeza petroli, gharama imekuwa kubwa. Sasa hiyo ndio ilikuwa inasemekana bottoms up. Kutoka chini kuongeza mpaka juu, shida tu. Kwa hivyo yeye ajue ile aliahidi Wakenya, shida imekuwa maradufu. Kavindanĩ o kau, aa elĩ maikosoa ĩtambya ya amwe ma atongoi ala manasakuiwe ungu wa ngwatanĩo ya Azimio OKA, na maendee kũthi ũkomonĩ ũmwe na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, na ĩla nĩyo ĩseũvĩte silikalĩ. Maiweta ta mataĩle kũĩkĩĩwa kũete maendeeo kwa ene nthĩ, vala menda ene nthĩ kũmanenga kĩtũvĩo kwa kũema kũmakũnĩa kula nthĩnĩ wa ũsakũani twathi. We will not just oppose for the sake of opposition. will oppose mahali amekosea. Mahali anasema nchi iendelee mzuri, sisi tutamuunga mkono kwa sababu serikali ya Kenya ni yetu sisi wote. We will not be there to obstruct development ambayo inaenda kwa raia. Hamna haja kununua watu, hiyo ni corruption namba moja. Watu wamenunuliwa huko kama mbuzi, wakaongezewa pande ingine, lakini tunangoja uamuzi wa spika, na tusipoelewana tunarudi tena kotini. Ile Supreme Court tu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma ũtũinĩ wa Kyeko, ũla wĩ kĩlio mbungenĩ kya Makueni, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, tũithi maũvoonĩ angĩ ma kũmakya na mate ma kwendeesya nĩ kana andũ atano nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka ta kĩlomita 30 kuma kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei, vala matatũ ĩmwe yakũngana kyongo kwa kyongo na ĩloli. Maũvoo meweta kana matatũ ĩsu yĩtata kũvĩtũka ngalĩ ĩngĩ vala yakũngana na ĩloli yĩu. Katĩ wa ala matiwa nĩ thayũ nĩ syana itatũ, na matatũ ĩsu yĩendete ngalĩko ya Ilovi yumĩte ngalĩkonĩ sya Mombasa. Ajali imetokea leo tarehe 25 mwezi wa 9, 30 kilometers away from Mtito Andei ukielekea Voi. Imehusisha magari mawili, matatu Prestige, matatu ya kampuni ya Kinatwa na lori. Matatu ilikuwa ina overtake vibaya, ndio ikakutana head on collision na hiyo lori. Kwa accident tumepoteza on the spot watoto watatu wa umri kati mwaka 1, 3 na 4. Mama pia alikuwa hapo, alikufa, ambaye tunafikiria ndio mama ya hii watoto, na dereva pia alikufa hapo hapo. So tumepata wale walikufa hapo kwa scene ni watu watano, watoto watatu, mama moja na driver. Watano wameokolewa wakapelekwa hospitali, Makindu Level 4 Hospital, ambayo hali yao sio mbaya. Hakuna lori, mtu aliumia kwa lori. Matatu ilikuwa inaenda Nairobi na hiyo ingine ilikuwa inaenda Mombasa. Ningependa kuambia madereva, sana sana wale wa PSV, wakuwe makini sana barabarani. Because hii gari inabeba watu wengi, na kupoteza watu wengi kwa accident moja ni mbaya sana. So madereva wote natakiwa wakuwe makini sana, especially wakati wana overtake. Wakuwe very careful, wasiharakishe, watafika. Otherwise, tutajaribu sasa sisi wenyewe kama polisi ku make sure hizo magari ambayo zinaendesha vibaya tunazishika na wastakiwe na careless driving. Na ĩndĩ nĩ pole kwa ala maumĩa na kwa mĩsyĩ ya endwa ala matiwa nĩ thayũ. Tũendeea nĩ kana ĩtina wa ũsakũani na atongoi kwĩthwa kĩthitũ, yu kĩla mwene nthĩ ũsyaĩĩsye nĩ ũndũ silikalĩ ĩkũthũkũma na ala me ngalĩkonĩ ya ũlei mekwĩthĩwa maithũkũma. Ĩngĩ ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmethĩĩtwe maikũlya ũndũ atongoi meĩthĩwa maithũkũma ĩtina wa kwĩthĩwa aingĩ manakwata mbau ngalĩko ya Azimio. W'o ũnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba ũilyĩ ata? Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ngewa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Dr. William Samoei Ruto yu nĩwe president wa katano wa Kenya, na ũsindi wake wĩna masavu momũ ma kĩũteti kwa ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mbaĩ ĩĩ yĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩatĩĩe makinya ma Mwandu Charity Ngilu, ũla wongamie kwa ĩvinda ya mbee kũkitĩa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 1997, vala wookie namba 5, na maũnyuvaninĩ ma oyu mĩtũkĩ ĩnamũsyaĩĩsye mũno ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ũla nake wongamie ya mbee kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007, vala wookie namba 3, na ĩtina atw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Aa elĩ maũnyuvaninĩ atatũ ma oyu mavĩtu mokĩle mũlutu ũtetinĩ wa ũsumbĩ wĩvo ũla wa mwainĩ wa 8 mũvĩtu. Kĩtoo kya ũnyuvani ũũ kĩtumie Kalonzo aitangaasa kwĩkala ũvinzaninĩ o aendee kũkunĩkĩla ũnũ wake ũtetinĩ wa ũsumbĩ, mwakanĩ wa 2027. 5 years is a short time, and we are going to serve in opposition the best way we can. We have accepted that we are not going to appoint any member of the opposition into government. Let it be known to all and sundry, the leaders in Azimio OKA are not interested in any jobs whatsoever from the executive. We already have a lot of work to do. Ũtetinĩ ũũ, aingĩ ma ateti ng'ũũ Ũkamba manailĩte syũthi iko. Aingĩ moo ala maneekwetye ũsumbĩ wa Raila Odinga ta Charity Ngilu, ona kũvikĩa alea kũtetea kĩvĩla kyake kya ũngavana Kitui, yu matiiwe mate na wasya. Anyanya ma Ngilu, ũla ũnaĩ ngavana wa Masakũ, Daktari Alfred Mutua, na ũla ũnaĩ ngavana wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩmanalasimĩkie kũthamba metho na kũsemba na mĩtũkĩ kambinĩ ya President William Ruto mbee na ĩtina ũnyuvani mũnene na kwĩkwatĩa mwanya woo silikalĩnĩ ya Ruto. Mũyumbe wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, wakili Mwengi Mutuse, ĩvindanĩ ĩvĩtu ya kambeini, nĩwakanisye atongoi ma Ũkamba ĩũlũ wa kwĩvingĩanĩsya nyũmba ĩmwe, aiweta mbaĩ ĩĩ yaaũmĩa myaka mingĩ. Akamba maisye tene kana nzyĩma yũaa yaanĩka. Mwaka wa 2013, mwaka wa 2017, mwaka Akamba manaĩ vandũ vamwe na twaasya, na ĩla twaaisye nũndũ twaĩ vandũ vamwe ithyonthe twaa. Ta kethĩa ve andũ angĩ maitũ maĩ ngalĩko ĩĩ ĩngĩ, kũla kwasinda, wĩthĩwa Akamba maĩ o mũsyĩ. Nĩenda kũ encourage Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka aendeesye kĩla ũendeesye. Nĩ encourage Mheshimiwa Kalũki wa Ngilu, Mheshimiwa Professor Kibwana, Mheshimiwa Governor Mutua, endeesya kĩla ũendeesye. O na ala me o UDA, o na tũteũmyenda, ĩkalai o vuvu. Nĩ kenda vala vakasinda, wĩthĩe mbaĩ ya Mũkamba yĩ o nthĩnĩ. Ũtetinĩ mũvĩtu no kĩlungu kĩnini kya ateti asakũe kĩla kĩnaĩ kambinĩ ya President Ruto. Vaati ĩnavalũkĩile mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka na Nimrod Mbai wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua, onthe ma UDA, na ayumbe Caleb Mule wa Machakos Town na wokili Mwengi Mutuse wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, elĩ ma kyama kya Maendeleo Chap Chap kya Doctor Alfred Mutua, na ũla ũkũthũkũmana kwa vakuvĩ na President William Ruto, na no kana kũnenevya mwanya wa Ũkamba silikalĩnĩ ĩĩ. Anyanya ma Ruto kwa ĩvinda yĩasa Ũkamba, mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Nduya Muthama na ũla ũnaĩ mũyumbe wa Machakos Town Doctor Victor Kioko Munyaka, ĩngĩ ũla ũnaĩ mũteti wa ngavana Kitui na kyama kya UDA Jonathan Mweke, nĩ amwe ma ateti ma Ũkamba, o ta ala manaĩ mangavana Doctor Alfred Mutua na Professor Kivutha Kibwana, ala onthe masyaĩĩsye kũnyuvwa myanyanĩ ya maminista na andĩki ma kũtũa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya Ruto. Masakũ mambetie kĩvĩlanĩ nũndũ wa kwona nĩũngamĩte na William Ruto, lakini endo maasua Ruto ona tũte kĩvĩlanĩ nũkũlilikana Akamba, nũendete Akamba na nũkũmathũkũma. Nĩtwĩkalĩte mũno Ũkambanĩ w'onthe in general, tũte na CS myaka mingĩ, myaka mbee wa 10, na tĩnakwata CS Ũkambanĩ, nĩĩthĩa Ũkamba nĩwookĩla, na laundi ũũ tĩyĩenda kũtiwa ũtee wa silikalĩ, tĩenda ũthũkũma na silikalĩ katĩkatĩ. Kwoou nĩtũũvoya mũno Governor Mutua akanengwa ũ CS wĩthĩe Ũkamba nĩtookĩla. Nĩ mũnyuve na kyama kya Maendeleo Chap Chap. Nĩtwĩsĩ kana gavana, ũla ũnaĩ gavana wa Masakũ, Gavana Alfred Mutua, party leader wa kyama kitũ, nĩ ũmwe katĩ ka andũ ala mataĩle ũkwata ũ CS, na twĩtũngĩa mũsumbĩ ndaĩa nũndũ nĩwĩthĩĩte kana katĩ ka maandĩkano ala ma kyama kitũ nake, ndeto isu nĩsyaneeniwe na nĩtwĩsĩ nũkwĩanĩsya. Na nũndũ nĩndĩ nakyo kyũthi kya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027 kyambĩĩe kũvangwa, ateti ma Wiper nĩmambĩĩisye kũsukuma anyanya moo ngwatanĩonĩ ya Azimio kũtũnga kw'oko savalĩ ĩĩ menda Raila Odinga kwĩkũna nza na kũathimĩa kula syake mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩng'ang'anĩonĩ kya ũsumbĩ kya mwaka wa 2027, ũnyuvani ũla kwa ĩvinda yingĩ Kalonzo ũvanĩĩe kũkwatana kaka na President Ruto nzikayonĩ sya kũmantha ũsumbĩ kũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Na o maendee kũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa myaka ĩĩ ĩtano yũkĩte ũthũkũmi wa President Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza, ayumbe aa meweta kwa woni woo Akamba me nthĩnĩ wa ngava syonthe sya ũtongoi wa silikalĩ ĩĩ ya oyu, na vai vata wa mũvwavwano ona vanini. Nĩtwambĩĩe kwĩ position katika siasa sya 2027. Na ĩla tũneetasya kula, tũnaasya siasa sya 2022 tũkwatanĩsya siasa sya 2027. Raila ovu natw'ĩke kingpin, ward kĩlea ũla ũkũsapoti, na maũndũ ma ũvoo wa president naĩkane amo, ta twĩyũmbanĩtye 2027 for Kalonzo Musyoka. Ndikwona ũndũ vatonyeka 2027 tũkasupport Raila ĩngĩ. Issue ya kũsupport Raila nĩyathela. Ethĩa ndakatũsupport, nĩtũkamanza andũ angĩ ma kũthũkũma namo. Senator Muthama ĩwe onatwĩe nĩwe chairman wa UDA. Kwoou me katika executive. Kivutha Kibwana, asu me katika executive. Na wooka katika parliament, twĩ na ayumbe mbee wa 23. Katika judiciary, twĩ na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu. Ĩsu ĩ silikalĩ ĩngĩ. Twĩ silikalĩnĩ nda. Na tũkomele katĩ, na ũla ũkomele katĩ ndakwataa ĩvula. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũvikie na kũneenanĩa maũndũ asu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyaka switi nye nakwĩa ona ngakulumaniwa na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, Ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e ĩvu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũkana kakenda andĩkĩwe cheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee ka mũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũwekie, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Moi Mafwelucha nĩ mwanafunzi wakwa. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kula, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ, nĩnaũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ĩtina wa kwĩthĩwa kĩthitũ kwa amemba ma mbunge ya Kitui na kũnyuva spika kyumwanĩ kĩĩ kĩũthela, spika wa mbunge ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwatongoesya nguthu ya amemba ma mbunge ĩsu kuma wodinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, vala matwaĩĩsya mboya sya kũtũnga mũvea kanisanĩ wa AIC Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, vala aineena Kinengo waweta nũkwĩkĩĩthya ngwatanĩo nzeo katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu na silikalĩ ya Kitui, vala wamũkũlya ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, vamwe na silikalĩ yake kũkwatĩanĩa na amemba ma mbunge ĩsu ya Kitui ate kũsisya syama ila mananyuviwe nasyo nĩ kana kũĩkĩĩthya kaunti ya Kitui nĩyakwata maendeeo. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwamatongoesya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mbee wa 10 kuma wodinĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa AIC Mũtomo Township sokonĩ wa Mũtomo ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo, vala Kinengo aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya ũthaithi waweta nũkũthũkũma kwa ũĩkĩĩku na kũtongoesya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwa nzĩa ila syaĩlĩte, no kana kwĩanĩsya mawatho moo ala manathĩte ene nthĩ ĩvindanĩ ya ũteti. Kitui ĩthĩaa na executive na assembly, na executive na assembly na mathũkũmaa me mwamba ĩmwe kwa ĩmwe. Ithyĩ twenda ta ma MCA tũlikie timu ĩno tũlikie, ithyĩ twĩ andũ makwenda kũthũkũma. Nĩtũkwenda ngavana a-cooperate naitũ, naitũ pia tũ-cooperate nake, lakini ndĩmaanisya tũkeka kĩla akũtũtavya nake ndakekĩla tũmũtavya ethĩa ti kĩndũ kĩseo. Twenda o ngwatano, tũthũkũme ĩmwe, wĩse kwĩthĩa members maitũ nĩmaoningwe ndaĩa. Na ngwasya katika ranking ya leaders katika Kitui County, wauma kwa ngavana, wathi kwa deputy governor, wendaa kwa speaker, na ĩndĩ MCAs, na ĩndĩ andũ angĩ ta ma minister na ma chief officer. Ndikwenda wĩse kwĩthĩa atĩ tũthi katika syathĩ, ũkwĩsa kwĩthĩa ma MCA matalawa ta others, kana andũ ala angĩ, kĩndũ kĩu nĩtũlea vyũ. Ma MCA nĩtũmaningwe ndaĩa, wĩse kwĩthĩa governor before akũne anything, nĩwatũ consult. Kwĩthĩa nithyĩ twasakũe na andũ ta take. Andũ amwe kũka kũmandĩkwa nĩ executive, kwĩthĩa nithyĩ tũkamavĩtũkĩthya katika vetting. Twenda andũ, maminista moka, na ma CEO moka, moke methĩe ungu wa ma MCA. Kinengo nĩwaweta ngusanĩsyo sya ũtongoi kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu nĩnatumisye maendeeo matavikĩĩa mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Aiweta nũkwĩkĩĩthya ngwatanĩo nzeo katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na Gavana Julius Malombe no kana kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Ĩngĩ Kinengo nĩwamwenda gavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩtĩkĩlana na kũthũkũmana na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui ate kũsisya syama ila mananyuviwe nasyo no kana kũluta maendeeo isionĩ syonthe sya kaunti ya Kitui. Nake MCA wa wodi ya Mũtomo Kibwe, David Mũnyau, na ũla wamathokya amemba anyanyae ma mbunge ya kaunti ya Kitui vamwe na spika, nĩwakathĩĩe ĩtambya ya spika na amemba anyanyae kũtwaĩsya kyathĩ kya kũtũnga mũvea ĩtina wa kũnyuvwa nĩ ene nthĩ, aiweta nĩmekũthi kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku. Mũthenya ũmũnthĩ nenda kwasya na ũtanu mũnene mũno nũndũ wa kũtembelewa nĩ spika ũla ũnasakuwe nĩ amemba ma County Assembly of Kitui na kũtembelewa nĩ eheshimiwa ma County Assembly of Kitui. Mũthenya ũmũnthĩ twĩ na spika na MCAs mbee wa 10. Kũu nenda kwasya nĩ ndaĩa nene kwoo kũka vandũnĩ vaa. Na ngũsyoka nĩ spika witũ nĩ mũvea, tondũ kyumwanĩ kĩthelu nũnookie kanisanĩ ũno anetya mboya na asya avĩta akũka vandũnĩ vaa kũtũnga mũvea. Na syo nĩtwamwona nĩwatũnga mũvea na nĩwavoewa nĩ pastor akavikĩe kũthũkũma nesa, akavikĩe kũkwatany'a executive na county assembly. Na wendi witũ nĩ ma MCA ala masakuwe oyu makwatĩanĩe onthe vamwe na ngavana mathũkũme mwene nthĩ wa Kitui County nesa, mwene nthĩ akavikie kũkwata maendeeo ala ũnendaa kũkwata nũndũ wa atongoi ala manasakuwe. Nake MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Mwende Salu kuma wodinĩ ya Mĩuanĩ ĩla ĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua na ũla etambanĩtye na spika, nĩwaweta mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmothi kũnenge spika ĩvinda ĩvũthũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kenda kũmatetheesya kwĩanĩsya mawatho moo ala manathĩte ene nthĩ ma kaunti ya Kitui ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa malĩvĩ. Na kĩla tũũmwatha spika, nĩtwĩsĩ ĩvinda ĩla ũnaĩtasya kĩvĩla ũnayawa wĩ mũndũ mũnini, vai mũndũ waasyawa esĩ ũndũ. Naku nĩtũkũkũlya wĩnyivĩsye kĩla ũmwe na kwosa motao, na ũthũkũma andũ ma Kitui, ũthũkũme na ma MCA na ngavana, na nĩnĩsĩ tũkavikĩa kwona ũsindi. Mbunge ya kaunti ya Kitui kwa oyu yĩ na amemba 57 ala manaĩthisye kĩthitũ vala ve na mwanya wa amemba angĩ elĩ ala maĩle kwolotwa nĩ syama sya kĩũteti. Syĩkalo sya mbunge ii ikathingũa matukũ 11 mwai twathi, no kana kwambĩĩsya syĩkalo syĩ mwanya. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũtomo ĩla ĩ Kitui kya Ĩtheo kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kanisa wa Methodist vaa Kenya nĩmakathĩa ĩseso ya silikalĩ ya Kenya kũvetanga na kũvatana ũtũmĩi wa ndawa ya kũvanga ũsyai kuma nthĩ ya China na ĩla yĩsĩkĩe ta herbal pill. Maineenea kĩmanyĩsyonĩ kya Narok Referral, o ĩngĩ nĩmathuthya kanisa kũendeea na kũumanĩa na kũsukumĩĩa kũtavanw'a kwa nzikaĩo ya aka isionĩ ila itialĩte. Every strategy of any organization to control anything that God has created. So we are fully behind the government when they are preventing those organizations that are trying to control us, especially without our awareness. First, let me say, is an embarrassment to our country because we need to bring up people who are morally and ethically upright. Because I saw the incidents, the person who actually was involved has also pleaded guilty of doing something like that. Ours is actually to condemn something like that and to dissociate from it completely. It's not a Kenyan phenomenon. It is something that the church is against, and our scriptures will always teach us to be honest and to be trusted with every human capital or even financial capital that we are given or we are put in charge of. Hatutaki kupangwa na nchi yoyote ile na madawa yasiyoeleweka ya kupanga uzazi kwa sababu ya kusema mtu azae watoto fulani. Jambo hilo, kama vile ambavyo limekwisha kusemwa na kiongozi wetu wa kanisa, ni ya kwamba ni Mungu ambaye anafungua kizazi ama kufunga kizazi. Na jamii zile zingine za Kenya ambazo zinaendeleza tohara kwa wasichana ziweze kukomesha, na hiyo ni kwa sababu ni kitendo ambacho kimepigwa marufuku na serikali ya Kenya. Tutaendelea kushirikiana na makanisa popote pale katika nchi yetu ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili limepigwa marufuku kikamilifu. And the earth judges useless, says the Na ĩndĩ kanisa ũsu wĩleana na ndawa ĩsu ya kũvanga ũsyai vamwe na nzaĩko sya aka. Tũendeea nĩ kana ene nthĩ nĩ mendeka meyũmbanĩsye yũa yingĩ nũndũ wa mbua nini ĩla ĩvanĩĩwe kua kwa ĩvinda ĩkuvĩ vyũ. Kwĩanana na mũvea wa ũthũkũmi wa nzeve va kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana isio mbingĩ kauntinĩ ya Masakũ iivanĩĩwe kana ivanĩĩwe kũkwata mbua nini mũno, ũndũ ũla ũkwĩthĩwa wĩ ũkũno kwa aĩmi ala mavandaa malĩu ala mendaa mbua mbingĩ. Ũumbũlwa nĩ ovisaa mũnene wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ, Dominic Kyalo, ũla wenda aĩmi kũmantha ũthuthyo kwa ataalamu na ũĩmi nĩ kana kũmanya malĩu ala maĩlĩte ũvanda ĩvindanĩ ya mbua. Ĩngĩ ayenda ene nthĩ kumanwa na mĩtuo ya kwananga mawĩthyũlũlũko nĩ kana kũsiĩĩa moalyũku aa ma nzeve ala maendee na ũkũsĩĩwa kĩla mũthenya vaa nthĩ ya Kenya na kũtia ĩlembeta ya Ũkamba mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa na nzaa ya mũtĩnĩka. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na Dominic Kyalo, avisa ũũ mũnene kuma mũveanĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kauntinĩ ya Masaku, nĩ kana mbua nini nĩyo kũkũsĩĩwa kwa ĩvinda ĩkuvĩ vyũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ũkambanĩ wa Masaku. Mbua ĩla twĩkwatĩsya yũkĩte yĩthĩa ĩte nzeo mũno, ĩthĩa yo nini kũlingana na kĩwango kĩla tũnasiĩtye kuma ngalĩ sya Masinga kũka mbaka Masaku, kũthi mbaka Kalawa mwisyo vala tũvakanĩte na Makueni, mbua yonthe yĩthĩa ĩ ninangi mbee wa ũndũ yuaa. Kwa ithimo sya milimita, vandũ vala vatonya kwĩthĩwa na mbua mbingĩ no syĩma sya Kola, nĩvo vatonya ũkwatĩka milimita 400. Kũngĩ ĩthĩa ĩ ĩtheo wa vau. Ta vaa Masaku twĩkwatĩsye mbua milimita 260. Ĩsu no mbua nini na ĩ kĩlungu kya mbua kĩthĩa kĩ kĩnini. Mbua ĩsu twĩkwatĩsye kwinga kyumwa kya mbee, katĩkatĩ wa kyumwa kya mbee na kya kelĩ kya mwei wa 11, na yĩendeea mbaka kyumwa kya kelĩ kũvika kya katatũ kya mwei wa 12. Twatala, ĩsu no ta syumwa ta itano, na syumwa itano no matukũ manini, na ĩmyuĩle ndĩkwĩthĩa yĩ nzeo. Ĩngĩ Dominic nĩwaelesya kana kĩĩ kyumanĩte na ũalyũku wa nzeve ũla waendee na ũkũsĩĩwa ndunianĩ, vala yu kĩvathũkany'o na ĩvinda yĩla yĩngĩ mbua nini nĩyo kũkũsĩĩwa kwa syumwa itano, na ĩndĩ sua kwaa kwa ĩvinda yĩasa, ũndũ ũla wĩthĩwa wĩ ũkũno mũnene kwa ene nthĩ, na mũno mũno ala mekwatasya maũsyao ma mũũndanĩ nthĩnĩ wa mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya. Na ve kĩndũ kĩtawa kwa Kĩsũngũ La Nina. La Nina ĩthĩaa nĩ condition yũkaa ũkanganĩ wa Indian Ocean, ĩla kwĩthĩaa nzeve ĩte, ũkanga ũtanamba ũvyũva ũndũ kwĩthĩaa na mbua mbingĩ. Na opposite yayo nĩ El Nino. Mwew'a El Nino nĩmwĩthĩaa mwĩsĩ kwĩthĩaa mbua mbingĩ, lakini ĩĩ nĩ opposite. Twĩkwata La Nina, ĩla nĩyo kwĩthĩa kwĩna mbua nini. Ũkanga wĩnamba ũvyũva ũndũ wete mbua mbingĩ. Nĩwenda ene nthĩ mekĩe mawalany'o maĩlu ma ũketha kĩw'ũ nthĩnĩ wa mbua ĩsu nguvĩ ĩla ĩkũsĩĩwa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩtina wa mbua ĩsu kũthela, nĩmethĩwa matonya kwĩyĩuna. Kyu nĩ kĩndũ kya vata tondũ kĩw'ũ kyu ala menzĩte, ve tũsilanga tũnenzawa o vaa Masakũ, na silanga isu ikethĩwa na kĩw'ũ wona kyatetheesya o kũng'ithya mboka mũno mũno, tondũ yo mbaa mbemba wasisya matukũ asu syumwa itano mbembe vai vandũ ĩvika, lakini mbaa mbulan'yo no syendange vandũ ta mboso ii syĩtawa mwei ũmwe, no kwĩthĩa yĩkanga nesa. Kwoou ala methĩaa me vandũ masovetye va kwĩka ati, va kũsiĩĩa kĩw'ũ maka harvest ĩla kũmbany'a kĩw'ũ ĩthĩa ne ũseo. Vaa ĩngĩ Dominic ndenda mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ na ĩla ĩkonetw'e na maũndũ ma ũĩmi na kwĩyũmbanĩsya yũa, kwĩtha ndĩyũmbanĩsya ũndũ vaĩlĩte kwa kwĩyũmbany'a na malĩu ma ũtethyo kwa ene nthĩ, na ĩngĩ kũnengane ũtao kwa aĩmi nĩ kenda mavande malĩu ala maĩlĩte na ala matonya kũmĩĩsya mbua nguvĩ. Ĩngĩ nĩvũkaa andũ nĩmokaa mavĩndũa mĩkalĩle nũndũ wa ũndũ mbua ĩilye. Yu nũũvanda syĩndũ ila mũno ta mbaa mũvya kana o mbũĩmbĩ, syĩndũ ila itaendaa mbua mbingĩ, nũndũ no twĩsĩ no ĩvinda yĩĩ, ĩla mbua ĩketha ĩ mbingĩ makatawa o zaidi, wĩthĩe nĩmatawa o nesa ũndũ matonya kwĩka. Nĩwĩsĩ vo kĩndũ kĩtethasya mũno ta mbaa nyeki, nĩwĩsĩ ve ĩvinda kũkaa ũkethĩa kũte na nyeki ya ndĩthya, na ũkavanda nyeki, ona mbua yuĩte nini ata, ndũlea ũkwata nyeki, na ve ĩvinda nyeki ĩnaĩ na thooa, ona oyu ũkatĩa nyeki, ala mena nyeki nĩmota thooa mũseo, ũkwĩtha no wakwata o mbesa ũthooa ona mbemba. Kwoou andũ vo nzĩa ya diversification, ũkethĩa nĩweka o kĩndũ kĩtonya ũkwetya o mbesa. Kũvanda nyeki ĩsu no nzĩa ĩmwe ya kwĩka atĩ kũ diversify. Ũu w'onthe ũũka kwĩlilikana kana kwa ĩvinda yĩasa, ĩlembeta ya Ũkamba yu yĩthĩĩtwe nĩkũsĩĩa mbua nini na nguvĩ, ũndũ ũla ũtiĩte ene nthĩ aingĩ mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa. Kũlĩ ũendee na kunywa kwa silikalĩ kya malĩu masukulunĩ nĩ kenda kũolanga ũkũno wa mũnyao. Nĩla Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katũmanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma tũmota isionĩ sya Matũngũlũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Joel Mwendwa nĩ makũlya atongoi evo ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũlilikana mũno amwe ma mawatho ala na makonetye ta kũkĩlya ngwatanĩo sya athũkũmi aa nĩ kenda kwaĩlya ũkwati woo. Wendi woo mũnene nĩ kũleelelw'a kwa mathiĩ ala maĩvaa na ĩngĩ kũkwata nzĩa syĩ kavaa sya kũkwata mĩkovo. Aingĩ moo namo maiteta ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ mũno yĩla mekũĩva mĩkovo ya tũmota na kũvikĩĩa kũvinyĩĩwa mũno na kwĩsikwa ta mavenawa kana kũkengwa nĩ ala mekwĩta ta mambuloka wĩanĩ woo. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ na mũno mũno amũika matukũnĩ aa nĩmethĩĩtwe mekwatĩtye mũno nthĩnĩ wa ũthũkũmi kana ũtwai wa tũmota kwĩkwatĩa kĩndũ. Na maitũ mwanya na vilingi wa maũvoo nĩmamwenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ vamwe na atongoi angĩ kũlilikana mawatho ala methĩwe maimolotela kana kũmanengeleelya ĩla mekũnĩa maleve kĩeleelonĩ kĩnene kya kwaĩlangya ũthũkũmi wa tũmota. Kwĩanana na mwene kĩvĩla atwai ma tũmota kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Joel Mwendwa, aweta kana aingĩ ma atwai ma tũmota nĩmavinyĩĩkĩte mũno nĩ mĩkovo ya tũmota. Na ĩndĩ nakw'o kwĩsa ũvikĩa na ũtũnga kana kũĩva mĩkovo ĩno kwĩkua ĩlungu yĩasa, namo kũtiwa mate atethye kana ngusu syoo syĩ nthei. Andũ ma bodaboda, Mheshimiwa Wavinya wa Ndeti, nĩtwekalile nthĩ naku ĩvinda ya campaign, na watha andũ ma bodaboda kana ũkamatetheesya wĩthĩe no ma import mota syoo kuma nza, wĩthĩe nĩmambĩa kũnengana mo ene kwa ene na thooa wĩ nthĩ. Nũndũ wasya andũ maitũ ma bodaboda nĩmendee na kũũmĩa nĩ shylocks ila siũnengana mota. Vaa mendekethya ũtongoi wa kaũntĩ ũvikie na ũlikĩla, na mũno mũno kũkwata mbau makundi ma atwai ma tũmota isionĩ syonthe sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ. Nongi kana nĩvatonya kwĩthĩwa na matunda maseo ma kũmatetheesya kũkwata mĩkovo ya tũmota, kana makethĩwa na nzĩa ingĩ ila itonya ũvikĩĩa namo kũsũvĩka kana kũlea ũvinyĩĩka. Na at the end of the day, kamota kaa tũi nako nĩ kaa kana nĩmoka makusya, na mamina ũ repossess, nĩmathi nĩmata. Tũiendee na ũtũnga andũ ma mũika na ĩtina mũno. Na tũiũkũlya Wavinya wa Ndeti twĩse wĩ tei, likĩlĩĩla na ũitetheesya andũ ma bodaboda, wĩthĩe no makwate mota syoo through county government, wĩthĩe makaĩvaa thooa mũnini na ĩmeyũkĩlya. Nũndũ vaendeea nou, mũika ũendee na ũthela. Na kwĩthĩwa nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ma kĩũtandĩthya, nĩmeweta kaingĩ ta methĩĩtwe maitũmĩka naĩ yĩla maendee na ũthũkũma wĩa woo. Kũkonya ndĩvi ya mĩkovo, na aingĩ maivikĩĩa kũemelwa nĩ kũĩva mĩkovo, na tw'o tũmota tũivikĩĩa na ũtavwa, na maitiwa mate na ũndũ ũngĩ matonya kwĩka. Mũndũ onewa kamota ka 130,000, ĩndĩ aimina ũkaĩva, akaĩvĩte 300,000 na kĩndũ. Na angĩ mũndũ akilĩlye ũmina ĩla loni yake, kamota ku nĩ kaa. Na ũyĩthĩa ithyĩ andũ ma mũika ala tũthũkũmaa na bodaboda, tũendee na kũũmĩa, nũndũ twĩva mbesa mbingĩ. Atwĩka no kũtwosya mbesa isu sya woni mũseo, ũkesa ĩthĩa no wokĩlya yo vijana, kĩmwana no kyeekasa kĩkũtinda kĩnwanĩtya mota ya mwene. Ũu ũkosewa kamota ku naku ũkekasa ĩ, nũndũ ũsu wĩw'o wĩa waku naw'o ovisi waku. Vai vandũ vangĩ ũkamũkaa wendete. Mũndũ no ekasya akakwata o kĩndũ kyo kĩkatw'ĩka o kyake. Kĩla kĩngĩ mekwenda nakyo kĩvikĩe na ũkunĩkĩlwa nĩ ndĩvi ya koti, na ila ivikĩĩa kũĩvwa na atwai ma tũmota isionĩ kĩvathũkany'o. Wĩa ũũ naw'o ũtũngaa ilovia nini kana kwĩthĩwa wĩ na maũsyao manini ma ũthũkũmi. Tũyĩũkũlya o na koti ũla ũtilawa katĩ ka mota sya bodaboda ũlikĩlĩĩlwe na ũsiw'e na ũitheew'a, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmatetheka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yu kĩndũ kĩu, yu kĩu twambie ũtavw'a, nũsĩ yu nĩndĩ manambĩĩe ũndũ, na nũndũ nĩmambĩĩe ũndũ, yu kĩu waneenete, kyo kĩthĩwe kĩ o vo. O na ambosea, o nakwa akambosea, nĩw'a mũyo, nĩtha ndiĩva, ndeũkĩa. Kĩĩ kyonthe meweta ta kĩkatetheesya o na kwongelanga maũndũ ma ũseseei na mũuo kwĩ athũkũmi aa ma tũmota. Aingĩ mavikĩĩa na ũvenwa kana kũnyamaaw'a mũno mũno yĩla me mawĩanĩ moo na mate na maũndũ ma kĩũseseei matonya kũmathĩnĩkĩa kana kũmatũngĩa ngalama yĩla mavikĩa na ũkwatwa nĩ mathĩna. O twĩsĩ nesa Mwai Kibaki, the late, ĩla waĩ kĩvĩlanĩ, nĩwe waetie mota nĩ kana amũika maendee na ũthũkũma. Lakini tũikwona cartels ilikĩlĩĩile na kũendeea na ũtila andũ ma bodaboda maaũ, kũmavena mota, kũmoaa na kũmanyanyasa. Kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsembi wa mathaũ ma marathon kuma vaa Kenya, Eliud Kipchoge, nĩ wasinda mathaũ ma marathon kwa kũvunzya rekodi yake na kũtw'ĩka nĩwe wĩna rekodi ĩsu ya mathaũ asu kwa ĩvinda ya kana. Yu Kipchoge asemba kwa masaa 2, ndatĩka 1 na sekondi 9. 1991, and from here, 352 on the streets of Berlin in the sunshine. The double Olympic champion is the greatest marathon runner we have ever seen in the history of the event. He's gonna get inside the world record. It won't be by a minute, but it will be an appreciable chunk. He has done it again. This is superhuman. This is Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin yet again. He has done it. The world record has gone, and now he can celebrate. And that is simply stunning. A warm embrace from Patrick Sang, his long-term coach, and the greatest marathon runner the world has ever seen. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ. Nĩthangĩsya kĩthĩa mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte, ngũnengeleelye maũvoo angĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa.